ke aphrangsi a-Catholic pulote alanglitum Koilamati along baptisma kangthek atum lo. Alangli dum kachini ave, kethek ave tema. Seta dhorom abang ke pini koson ke dut thip lo alanglitum. Alang pek kalang. Ke kardom party aron ta chini dam ke. Te Arnam si kangvai lo, kome pine pusi dosi, inut banghini do. Solo ba Dilip Tani puna dodunlo. Pini alangli men masi kachingrum apot. Kedamtang ningkan songphli angbong nelipo abang ahut pen ahut keso lason do. Laso ahut nelitum ta si chelang ponpo, Hemphu aphan ta birta pipo. Pi hem si kedo chok, nelitum ke dak ke kedung thurthip adim kali pusi kethan. Kedung thurthip adim kali. Pi hem along mo. So pi hem along le do peme thak peme pulo tangte, nelitum hem thepo asining athak adim nongnunji. Kosonsi Paul ke Korinth asor aphan kachethan. Karlitang Nihang Terang akai alamo. Karlitang Nihang Terang ke Karlitang Lunseng Terang lapen Karlitang Kareng Rongpharpi atum aso bang kethom kechok abang lo. Alanglitum korte lapen ingjir chithi kereng bang throksi do. Karlitang Paniram Terang, Karlitang Longki Terang, Karlitang Nihang Terang, Karlitang Bura Terang, Sangpi Kache Terangpi, Karlitang Rongbong Terang, lapen Sangpi Kasang Terangpi atum helo. Karlitang Nihang Terang, alangli amahang kethek adim ke Nagajan, Silonijan arong, aphi Nambor Jangboje pu adim ta dodamlang, lapen Deopani ta dodamlang, laso aphi Koilamati havar nangchetereksi, Kudam Terang arong alongsi nangdolo, lapen dak arong nangchosenglo, ladaksi alangli dolo. Achor kachiri, Karlitang Nihang Terang, bihek ako penta lo kacharli avarsai longledetsi bang ahem chainong kachuvi, chainong chelong kachuvi lok pensi pariso dun pen Karlitang Kangbura Tisso lapen Karlitang Basa Kilingpi atum asopi Sangpi Kajir Tissopi pen chepachorlo. Asomar aphai Karlitang Nihang Terang lapen Sangpi Kajir Tissopi pen asomar ke Kurusar Diliram Nicholas Terang, Sar Suren Terang, Sar Pitor Terang, Sar Werson Terang, Sar Dominic Terang, Sangpi Dina Terangpi, Sangpi Julie Terangpi, Karlitang Sabina Terangpi, lapen Karlitang Rajiv Terang atum helo. Alanglitum asomar kithi kereng bang sirkep do. Karlitang Nihang Terang aphrangsi ke Karbi Honghari adhorom si kedo. Bonta aphi alangli Hemphu Jisu akehang ase arjudun longsi Catholic amondoli along kekroi pen Kurusar Reverend Father Cyriac Khandeptila arideng pen baptisma dengdunlo. 1973 aningkan Jakhong achiklo niphai 18 arni don phli atum pen baptisma dengsi Koilamati havar aphrangsi a-Catholic amondoli pangchenglo. Karlitang Nihang Terang alangli reng-et ako ajat le mondoli akam along arpu heihui dengdun thekthe seta kardom kardi tiki girja dengphan kedun selet le-o lapen kekroithip pensi kedo. Karlitang Nihang Terang kesar kekri pen ajoksi alangli ok along eson sonni akeso angthek klanglo. Alangliphan 6 Mile Catholic Hospital alongsi langdamlo. Phaikuni achiklo niphai 16 arni adap porphai 10 ra chitim Thenoving adim sangtet cho-en damjuilo.